Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun, mangko diimbau urang Sipono, saatnyo baguru jo gurunyo nan partamo, Syekh Madinah. Iya, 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 iya. Jadi, nyo baguru jo Syekh Madinah tu, pado suatu saat, waktu sholat Jumat, Iya, iya. Inyo sabagai murid baru, tapi mampu bakatubua ayam, nan si Kanun ko. Oh, Kanun ko, ya. Dek kakak kelasnyo caro kini. Iya. Mangecek jo Buya, "Buya, Buya. Iyolah Samparono pakiahnyo adiak ambo ko." Iya, iya, iya. Bagalalah Pakiah Samparono. Oh, model itu. Nah, sudah digalai, diimbau Pakiah Samparono, dek karano urang awak suko mampapendek, Iya, iya. akhirnyo manjadi Sipono. Oh, iya. Padahal namo aslinyo Kanun. Oh, namo. Ini asli urang Guguak Sikaladi tu, ya? Ya, Sikaladi. Talakiknyo basobok jo Syekh Madinah, mangko Syekh Madinah dak amuah maajanyo fikih. Nan diajakan sabananyo tasawuf jo tauhid sajo. Oh, fikih ndak diajanyo dah? Baa mangko ndak diajanyo, ya? Nyo mangko ndak diajanyo fikih, sabab kawannyo di Aceh bermazhab Syafi'i. Oh, bermazhab Syafi'i. Ah, urang Madinah rato-rato mazhabnyo Maliki. Oh, Maliki, ya, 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 ya. Jadi, menghormati sahabatnyo, Syekh Abdul Rauf, mangko itu ndak nyo ajakan fikih tu. Iya, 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 iya. Sabab pantai barat Sumatera ko boleh dibilang ladang Syekh Abdul Rauf. Iya, iya, iya. Yang babenturan mazhab. Iya, iya. Mangko lah matang tasawuf jo tauhid di Sipono ko, dikecohnyo Sipono. Oh, oh. Dek karano jan Sipono kan ndak amuah bacarai jo nyo tu kan. Jo? Jo Syekh Madinah. Oh, ndak amuah carai jo, ya? Itu dikeceknyo. Buya pai mandoa. Iya, iya. Kok jampang Buya ndak pulang. Pas nampak batang limau manih, ya, Buya lah itu kubur. Tampek pusaro Buya. Iya, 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 iya. Nah, tapi saindak pulangnyo Buya, waang pai ka Aceh. Samaso jadi siko dulu, ya? Iya. Jadi pai ang ka kawan Buya, sahabat Buya, Syekh Abdul Rauf, di Singkil. Iya, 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 iya. Mako pailah nyo, kanai Buya nyo ndak pulang-pulang. Iya. Padahal jajaknyo yang kami telusuri, Buyanyo ko pindah ka Pantai Timur. Oh, pindah. Nah, itu mangko di Pantai Timur tu banyak mazhab Maliki. Pekanbaru, Iya, iya. Siak, Dumai, Bengkalis, Pulau Rupat, Pulau Penyengat, itu mazhabnyo Maliki. Oh, Maliki tu. Kalau mazhabnyo Syekh Burhanuddin ko? Syafi'i. Oh, Syafi'i. Oh, berarti samo yo, ini, yo urang awak banyak ko nyo, ya, ndak? Nah, yo, mangkonyo nyo ndak amuah nyo maajan mazhabnyo, nyo ndak babeda mazhab tu kan, imam tu kan nanyo tantang fikih. Iya, iya, iya. Tantang tauhid, tasawuf samo. Ya, samo, ya, ya. Nah, jadi, barajalah nyo salamo 33 tahun di Aceh. Weh, lamo ya. Ini samaso nyo baliak kamari itu ya. Ya. Urang tu, agamo urang tu, agamo urang tu ya. Sabananyo agamo Islam ko lah dikenal urang sabalum Syekh Burhanuddin. Iya, iya, iya. Tapi masalahnyo, urang awak ko kan ndak amuah diaja dek urang lain. Iyo, gitu, iya, iya. Para ulama tu kan banyak dari Gujarat, dari India, dari Hadramaut, dari Yaman. Iya, iya. Nah, urang Minang ko ndak suko diaja dek urang lain. Oh, pantasan. Kerekang deh. Nah, jadi tangga-tangga lakek lah agamo Islam. Ah, agak bantuak angga baro, babaro ya, raso angek balapehan ya. Nah, jadi, dek Tuhan, orang Minang harus diajar oleh orang Minang. Mako itu jatuh pilihan kepada si Kanun. Iyo. Memang rencana Tuhan tu pas dengan si Kanun, Inyo bisa mengislamkan urang se-Minangkabau. Iya, iya, iya. Secara masif dan sistematis. Selagi urang Minang pasti Islam. Iya, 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 iya. Inyo sekambalinyo di Aceh, inyo bulak-baliak taruih Sintuak ka rumah ranggaeknyo, ka Tanjuang Medan. Sabab di Tanjuang Medan ko ado Katik Majolelo, si Idris namonyo. Iya. Inyo nan malindungi si Pono berdakwah. Iya, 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 iya. Inyo nan malindungi, inyo nan mamaga, inyo nan Pokoknyo khusus inyo manyalasaian, ya. Ya, itulah mangkonyo bakubuanyo di sabalah Syekh Burhanuddin. Oh, si Idris kawan ya, kan? Ya. Kakak dinyo, kakak angkek tu. Nyo Syekh Burhanuddin ko, ya? Indak, si Idris ko. Idris ko kakak angkek di Syekh Burhanuddin. Tu mangkonyo dibueknyo surau di Tanjuang Medan, dek si Idris ko di tanahnyo. Iya, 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 iya. Sampai kini kan surau tu ado, surau kayu model lamo. Surau kayu lamo tu, nak? Setelah nyo marasul dengan sistem metodologinyo tu yang lain daripado yang lain. Iya, iya. Nyo menyebarkan, mengembangkan agama tu bukan dengan kekerasan, iya, bukan dengan pemaksaan, iya, tapi dengan metodologi. Nyo rekrut anak cucu rajo, nyo aja Islam. Beko nyo pulangan ka tampat, ka rumah tanggo rajo. Oh, model itu ya. Model itu dia. Diagiahnyo gala imam, diagiahnyo gala katik. Iya, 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 iya. Anak cucu rajo didakeknyo, ya? Ya, anak cucu rajo nan diaja. Ndak rajo doh. Jadi rajo ko buliah, ya? Itu baleh ponakannyo, cucunyo. Iya, iya, iya. Itulah urang yang mengembangkan agamo Islam. Nan anak cucu rajo ko? Anak cucu rajo. Rajonyo rajo a namonyo, ya? Ya, kalau dulu tantu rajo adaik. Rajo adaik. Rajo adaik nan bakuaso. Iya, iya, iya. Jadi, tasabuik namonyo tujuah pilar Satariah. Iya, iya. Di Toboh namonyo diagiah gala mufti nagari Toboh. Iya, iya. Di Sintuak, di kampuang halamannyo, diagiahnyo gala Ampu Sarak. Ampu Sarak. Ya. Di Pakandangan nyo agiah gala Kali. Iya, iya, iya. Di Lubuak Ipuah nyo agiah gala Kali. Tujuah Koto nyo agiah gala rajo ibadaik, diagiah lo gala Kali. Di Tujuah Koto. Tujuah Koto. Di Koto Tuo tu disabuik ulama tuo. Iya, iya. Malin tuo namonyo. Iya, iya. Kini tasabuik tu tujuah pilar tu, Kadi Ulakan, Mufti Toboh Gadang, Ampu Sarak Sintuak, Kali Pakandangan, Kali Lubuak Ipuah, Kali Tujuah Koto, Tuanku Tuo di Koto Tuo. Tu nan tujuah pilar Satariah. Oh, tu nan tujuah pilar. Urang tu yang mengembangkan, yang menyebarluaskan taruih. Nan Syekh Burhanuddin nyo standby di tempat. Standby tempat, ya. Ndak inyo pai balega kama-kamanyo. Nan urang tu merekrut Syekh Malalo. Syekh Tuanku Mambuliang, ah? Ya. Lantas Tuan Kadi Padang Gantiang. Iya. Urang-urang tu lah nan batujuah tu. Nan ma nan bisa nyo pangaruhi lo nagari-nagari. Iya, iya, iya. Dulu Syekh Calau, dulu Syekh Taram, Suliki. Iya, iya. Tu karajo urang nan batujuah tu. Iya, iya. Dulu seperti, Syekh Jangguik Itam. Ya, Syekh Jangguik Itam tu Lubuak Ipuah tu. Lubuak Ipuah. Syekh Tibarau, ya? Syekh Tibarau tu pecahan daripado Syekh Suruh Gadang Tanjuang Medan. Oh, gitu ya. Nah, pecahannyo duo, pecahannyo Syekh Tibarau jo Syekh Sikabu. Iya, iya, iya. Jadi nan Syekh Tuanku Mambuliang ko di sia nyo raja, ya? Iyo, Syekh Tuanku Mambuliang tu langsuang. Langsuang? Langsuang nan di pakuburannyo nan di ateh tu, nan bakubur di ateh tu, ma nan di Karamatan tu. Iya. Nyo basobok jo Syekh Burhanuddin. Oh, basoboknyo, ya. Ya, basobok Syekh Burhanuddin. Subhanallah. Nyo langsuang baraja jo Syekh Burhanuddin untuk menyebarkan agama di sekitar Danau Singkarak. Iya, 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 iya. Di sekeliling Danau Singkarak. Sampai ka Payakumbuah. Sampai ka Calau, Sijunjuang. Oh, Sijunjuang, iya, iya. Sampai ka Padang Sibusuak. Iya, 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 iya. Sampai ka Sikabau, Sitiong. Iya. Masya Allah, ya, panjangnyo anu, ya. Jadi, Syekh Malalo tu nyo sistem multi level. Iya, iya. Nah, nan siko ka Marah nyo bagi ka sinan, ko ka sinan, ko sampai ka Syekh Tabat Yada Sasak. Oh, ka Sasak. Syekh Tabat Yada, ya. Nah, Syekh Tabat Yada. Sampai ka Syekh Abdurrahman Al-Bawani di Bawan. Di Lambah Bawan. Ah, Lambah Bawan. Oh, iya. Jadi, nan murid partamo Syekh Burhanuddin, Syekh Lambah Bawan tu. Iya. Saat inyo terdampar di Tiku, kapalnyo pacah dihantam badai, salamonyo di sinan tu, ado anak cucu urang Tanjuang baraja jo inyo. Nah, itu yang menjadi Syekh Abdurrahman Al-Bawani. Abdurrahman Al-Wani. Al-Bawani. Al-Bawani, ya. Nah, itu nan murid pertamonyo. Urang Bawan itu? Urang Bawan. Jadi, setiap murid Syekh Burhanuddin ko diagiah gala Abdurrahman tu. Oh. Abdurrahman tu kan arti kasayang. Iya, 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 iya. Setiap murid Syekh Abdul Rauf diagiah gala Burhanuddin, pengembang agama Islam. Oh, iya, iya, iya. Jadi, Burhanuddin ko banyak. Tapi nan tamasyhur ko ciek nan barasil. Kini ko kan ado mangaku-ngaku Khalifah Syekh Burhanuddin yang ka-16. Iya. Tu salah. Oh, salah tu ya? Salah. Sabab Syekh Burhanuddin ndak punyo anak. Oh, iya, iya, iya. Nan ado nan mangaku kini ko, itu Khalifah adaik. Dibuek, dibentuk dek nagari. Iya, iya, iya. Baru nan kaduo kini ko. Nan partamo ayah ambo mambuek. Oh, urang gaek ayah ambiak dulu. Yang tokoh namonyo ndak ulama gai tu doh. Nyo ndak ulama dah ya? Ndak. Yang tokoh dinobatkan sebagai Khalifah adaik yang manjago peninggalan Syekh Burhanuddin. Untuk kekinian, nan dituokan kini, patang ko nan dituokan kan Al-Mukarram Buya Angku Kurnia Zubir. Iya. Beliau lah meninggal, tinggal nan dituokan lai Azwar Tuanku Sidi. Iya, iya. Itu nan dituokan kini. Hanya si Itu kalau Buya Azwar Tuanku Sidi itu, iyolah, sepeninggalnyo Angku Kurnia Zubir lah inyo lo nan dituokan. Iya. Nah, jadi nan Syekh Burhanuddin tu ayahnyo si Pampak, induaknyo si Cukuik, bakubua di surau tapi aia Sintuak tu. Satariah ko ajarannyo bagus. Tidak bermusuhan, tidak berkontradiktif, tidak memaksakan kehendak. No, di Satariah ko, kesimpulan kajinyo, nan ka diterimo Tuhan hakikat. Iya, iya. Nan ka dihukum Tuhan hakikat lah. Iya, iya, iya. Nah, jadi, yang di dalam ko ka diterimo. Jadi, walaupun awak ibadah sawak ka Makkah 10 kali, kalau di siko rusak, iya, mako mubazir. Ndak ado arti ibadat awak tu. Iya. Nah, tu di Jawa Timur, Amak pernah lo mengikuti tarikat Qadariyah. Iya. Gus Dur tu itu tarikat tu. Tarikat Qadariyah. Iya, iya. Qadariyah. Ado lo di Pasaman tarikat Samaniyah. Iya, iya. Tu mirip-mirip jo Syiah. Iya, iya, iya. Ado lo seperti di Padang Luar Kota tu tarikat Nasabandiyah. Iya, iya. Nah, kecek guru, kum. Iya, iya. Satariah ndak bantuak itu. Satariah, kecek kitab jo sunnah, itu nah hukum. Iya, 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 iya. Quran dan hadis, iya, itulah yang guru. Iya, iya, iya. Bukan manusia guru, itu di urang Satariah. Ndak buliah manyimpang, ya. Nah, di situ keistimewaannya Satariah ko di situ. Dia tidak berguru kepada manusia. Iya, iya. Ya, dia tidak mengkultus individukan seorang ulama. Iya, iya. Tapi dia tunduk dan taat kepada Quran dan hadis. Iya, iya. Dia penganut Ahli Sunnah wal Jamaah. Iya, iya. Tu. Nyo selalu di sedang-sedang saja. Kok urang maju, larilah dulu, biar den kudian. Iya. Puaso tu nyo kudian. Iya, iya. Sebab kalau dulu tu ada resikonya. Kok ndak tapek ko, Pak. Iya, iya. Tapi kalau nan kudian lah boneh tapek. Iya, iya. Lah boneh masuk bulan Ramadan. Iya, iya. Kok nan dulu, kok alun masuk bulan Ramadan, baa ka ma dipertanggungjawabkan? Itiku, Iya. saatnyo ka melanjutkan perjalanan ka Ulakan, di situ tulah urang salah tafsir. Iya, iya. Dikatokan urang nyo balayia jo lapiak pandak. Anggapan urang lapiak pandak tu tampek nyo duduak balayia, ndak itu. Iya, iya. Dek karano kapanyo lah cempe berei, layarnyo dari kain lah hancur sadonyo, mako lapiak sumbayang tu lah di patamu-tamuannyo itu dibuek lai. Oh, gitu. Bukan inyo duduak di lapiak lantas balayar di ateh aia, ndak itu. Salah pengertian. Jadi, di situ tu, saat inyo ka maninggakan Tiku, namo abehnyo di sinan urang Tanjuang. Di Tiku tu. Jadi, apolah ka ganti kenang-kenangan baleh jaso mamak-mamak siko. Mangkonyo tinggakanlah kitabnyo di Tiku tu, banamo Kitab Topah. Oh, gitu. Jadi, dek urang Tanjuang di Durian Kapeh tu, Tiku, nagari Durian Kapeh. Dek urang tu dibueknyo tampeknyo. Dek pemerintah Agam dipugar manjadi cagar budaya. Oh, gitu ya, ya. Tempat kitab Syekh Burhanuddin. Tapi masih kini masih ado kitab itu sih? Masih, bisa dicari. Di Tiku tu ya? Ado juru kuncinyo. Kitab Topah tu ampek jenis itu, tentang siasah, hukum-hukum perdagangan dan perkawinan, Iya. hukum-hukum syariat, banyak, ampek jenis. Iya. Inyo pulang baliak mundar-mandir dari Sintuak ka Tanjuang Medan. Dari Sintuak Tanjuang Medan. Maso dulu tantulah jauah tu perjalanan. Iya. Hutan belantara mah. Iya, iya, iya. Akhirnyo mambuek pondok di Padang Toboh. Namonyo ya ka pondok, tampek pasinggahan. Iya, iya. Lambat laun dibuek surau dek masyarakat. Oh. Banamo Surau Pasinggahan. Oh, gitu. Nah, sampai kini masih ado tu. Di sebelah Surau Kariang tu ado surau kayu. Iya, iya. Iya. Masih ado. Surau Pasinggahan. Surau Pasinggahan. Masih ado je di situ, ya. Pasinggahan Syekh Burhanuddin. Mangko kok nyo bajalan dari rumah ranggaiknyo manuju Tanjuang Medan, masuak wakatu. Iya, iya, iya. Nah, nyo baranti di situ, nyo solat, Iya, iya. nyo istirahat, abih ko lah. Lah, tu sekarang ya, nyo lanjut kalau perjalanan bantuak itu tadi. Iya, iya, iya. Nah, jadi pas inyo setiok inyo ka mundar-mandir tu, pas asar taruih. Oh, pas asar taruih. Iya, sebabnyo kalau ka pai ka rumah ranggaiknyo, sudah solat zuhur nyo bajalan. Pas di siko asar, dari rumah ranggaiknyo, inyo ka Tanjuang Medan, pas tibo siko lo asar. Berarti sekian jam lo nyo jalan lah ya? Ya, ya, 2 jam lah nyo bajalan. Jadi itu namo sampai kini surau tu disabuik Surau Kariang. Iya, iya. Nah. Jadi inyo bajalan kaki itu ya, awal mulonyo itu dari Guguak Sikaladi Pariangan Padang Panjang ya. Iya. Itu awalnyo, apo alasannyo nyo hijrahnyo ka Tapaki tu ya? Di Sintuak tu ado dunsanaknyo di Simpang Tigo, hidupnyo lah mulai bagus. Oh, di Sintuak ya? Ya. Jadi hidupnyo lah mulai bagus, bacocok tanam, batani dan baternak. Iya, iya. Sadangkan dari satu sisi nyo di Tanah Data tu kan tanah ko terbatas. Iya, iya, iya. Baminaik lah inyo untuak manyusul dunsanaknyo dari siko. Iya, iya, iya. Oh, gitu, ya. Iya. Tu, ya, istilahnyo marantau ingin marubah hidup lah. Iya, iya, iya. Berapa lama nyo tinggal di Sintuak, nyo jadi anak gubalo. Suatu sore, kabaunyo hilang. Oh, hilang kabaunyo. Ah, kabaunyo hilang, nampak di dalam aia jajak kabau. Karuah taruih aia tu. Iya, iya, iya. Itu tu lah nyo ikuti aia tu tadi. Sejarah ko aja ya. Iya. Batang Tapakih tu nyo ikuti di pertemuan Batang Gasia jo Batang Tapakih, basobok dek nyo urang tuo sadang mamanciang. Pakai sorban. Iya, iya, iya. Tanyonyo, "Pak Tuo, Pak Tuo," baso awaknyo, eh. Iya. "Nampak kabau ambo tadi ko? Kabau ambo hilang." Iya, iya. "Oh, samba je." Iya, iya. Samba je. Kabau tu kan untuak samba. Iya, iya. Ya, aku samba banyak, ah. Ambiak daun palapah, daun karambia tu, ah. Masuakan ka lubuak ko. Iya, iya. Angkek. Diangkek, buah, talungguak lauak. Duo kali sagadang kabau tu, lauak talungguak. Ah, nan ma nan gadang jo kabau ang tu? Iya, iya. Samba lo, ko kabau samba lo. Iya, iya. Yo, jan bagarah lo, Pak Tuo, je. Iya. Pak Tuo, je. Bagang induak ambo, apa, ayah ambo beko ndak saba ko. Iya. Ah, kini ari lah kalam, ah. Iya. Beko kito pailah ka pondok den, di pondok den ni malam, kecek se. Iya. Buek urang tuo ko. Ya. Beko kabau ang tu lah disalameknyo tu mah. Dek si Alah mambawa kabau ang tu. Iya, si Alah. Mulai nyo kenalkan. Iya, iya. Allah. Si Alah tu mah. Lai dak, kalau dak nyo baliak di si Alah tu bah, Pak Tuo. Kabau tu maha dibali dek induak ambo, dek apak ambo tu mah. Si Alah tu paliang jujur, paliang sagala-gala ndak. Iya. Di ateh dunia ko. Iya, iya. Nyo ndak ka mungkin maambiak kabau ang. Iya, iya. Cuman kini nyo manyalamekan. Iya, iya. Iyolah, pailah nyo babiduak ka ateh. Tibo di tampek, di pondok Syekh Madinah ko. Tibo di pondok Syekh Madinah ko, ditanyo yo. Iya, iya. Tadi Angku Tuo mangecek kabau ambo ka diantanyo dek si Alah. Iya, iya. Tu dak ado dah. Iya, iya. Ari lah malam, kini ko basuahlah badan ang lu. Iya, iya. Ah, kok lai pandai ang manuruik den, turuikan. Nyo sumbayang. Tu indak tantu dinyo doh. Nyo caliak e sumbayang tu. Ah, lah ka lalok tanyo. Tu lu nyo diantanyo lai. Tah lalok e lai. Iya. Lalok. Pagi jagoannyo. Pailah ka mandi ka aia tu. Inyo turun dari pondok tu, nampak kabau takabek. Iya, iya, iya. Ah, Ngku, Ngku, ko kabau ambo tu ah. Tapi lah ambo kecek, den kecek patang. Si Alah tu nyo jujur, elok, pangasiah, panyayang, ndak amuah maambiak barang urang doh. Iya, iya. Elok bana Allah tu, si Alah tu. Di ma eh? Ambo mangucapkan terima, ah, ndak paralu mangucapkan terima kasih doh. Iya, iya. Ah, mulai diajak, dikenalkannyo tauhid. Oh. Kan Allah tu. Iya, iya. Nyo sasaknyo sia nan Allah ko sia lah, apa. Akhirnyo barajalah nyo tentang ketauhidan. Oh. Salah namonyo. Iya, iya. Nah, jadi, itu perkenalan inyo jo Syekh Madinah, guru pertamonyo. Iya, iya, iya. Nan guru pertamonyo tu banamo diagiah ayah jo induaknyo Abul Khair. Abul Khair. Abul Khair. Saat inyo murid dari Imam Malik di Madinah. Oh, Syekh Madinah lah. Ya. Iya, iya, iya. Nan inyo aslinyo urang Hadramaut, Yaman. Iya, iya, iya. Nah, baraja jo Imam Malik di Madinah. Iya. Saat ilmunyo lah cukup, disuruh marantau untuk mangembangkan agamo ka timur. Tujuannyo, tembakannyo tu ka Gentingan Kra, Filipina Selatan, Thailand Selatan, di Patani tu. Iya, iya. Nah, Saat inyo marasul di Kepulauan Andaman, diagiah gala dek rajo sinan Yahyudin. Iya, iya, iya. Sudah tu inyo marasul lo di Kepulauan Maladewa, diagiah gala Mahyudin. Iya, iya, iya. Saat inyo ka melanjutkan perjalanan ke Patani, dihantam badai. Iya, iya. Terdamparlah di Tiram. Oh, di Tiram siko ya? Iya. Saat terdampar tu, urang Ulakan baru sudah parang baru jo urang Aceh. Oh, gitu. Inyo pakai jubah bantuak urang Aceh. Iya, iya. Dek takuik dibunuh dek penduduk setempat, nyo tunjuak badannyo, "Madinah, Madinah, Madinah." Jadi aden ndak urang Aceh doh, aden Madinah. Iya. Itu mangko banamo diimbau urang Syekh Madinah. Oh, gitu. Nah. Namo aslinyo tadi sia namo, ya? Iya, Abul Khair. Oh, Abul Khair. Abul Khair, galanyo Yahyudin, Mahyudin, di siko diimbau urang Syekh Madinah. Oh, Madinah, Madinah aja ya. Iya, kalau ndak nyo ka tunjuak diri Madinah, nyo dibunuh ado urang. Iya, iya, iya. Di Tiram tu kan ado pakuburan Aceh tu, iya, iya. Kan tahu. Awak ambiak lu mah. Oh, piti awak ambiak lu. Iya, iya. Pakuburan Aceh di Tiram tu. Buat aja lu mah, piti awak ambiak lu. Rami tu ya? Ui. Rami kuburan Aceh tu. Baru mah. Nah, jadi di siko, yang tentang Syekh Burhanuddin itu sendiri, keistimewaannyo metodologi dakwah. Oh. Dia berdakwah, menyebarkan, mengembangkan agama Islam dengan penuh kedamaian. Kapan perlu untuk maaja tauhid tu nyo sato bajudi. Iya, iya. Nah, satonyo bapaci kalau caro lamo. Iya, iya. Nah, nyo ka malakukan giliran inyo tu, nyo baco tu, basi bilah, manang taruih nyo. Basi bilah. Bako manang taruih? Ah, den tu badoa, basi bilah. Ah, tu manuruik urang, eh. Ah, manuruik lu urang, basi bilah yo manang. Ana basi bilah ko. Itu ado dek lidah den teloh, nan sabananyo bismillah. Iya. Ah, lah. Oh, jadi itu muko maikut urang Islam, ah, ya. Betul. Basi. Basi bilah, basi bilah. Ya. Jadi, Syekh Burhanuddin itu tidak pernah mengajarkan yang menimbulkan permusuhan. Iya, iya. Kalau nyo kenalkan langsung ke Tuhan, agamo, dari satu sisi, penduduk di siko masih agamo itu ado nan animisme, ado nan Hindu, ado nan Buddha. Oh, campur lu ya? Campur. Dulu sebenarnya harta serikat. Iya. Harta serikat rajo nan 10, tigo nagari. Oh, 10 rajo itu ya? Iya. Banyak rajo. Tigo nagari. Ah, pertamo ya? Ulakan. Kedua? Tapakih. Katigo Katapiang. Oh. Di Ulakan ampek rajonyo. Iya, iya. Saik rajo dulu, Mangkuto Rajo Sulaiman. Di Tapakih limo rajonyo. Tambasa, Majo Basa, Malako, Maleo Tewi, Rangkai Batuah. Di Katapiang sorang, Rajo Sampono. Sampono. Oh, Sampono ya. Disampurnokan. Tu, jadi 10 tu saadek salimbago sadonyo. Iya, iya, iya. Nyo rajo ndak datuak doh. Rajo tibonyo. Rajo. Rantau barajo-rajo itu mah ya. Ah, tu. Darek nan bapangulu, iya, rantau nan barajo-rajo. Iya. Jadi, saat patang ko manurunan gala, tu hadir sado rajo-rajo tu nan 10 tu. Iya, iya. Hadir sado. Ya, alhamdulillah, meriah, ya, sakral. Ndak, kalau di dalam pepatah adaik, di manurunkan gala ko kan basobok tigo pakaro. Iya. Nan partamo, lurah lah dalam. Iya, iya. Nan kaduo, bukik lah tinggi. Iya. Nan katigo, kapalo lah pumpun. Iya, iya. Angok tinggi-tinggi kuah, ya. Iya. Urang baraja ndak basiansu, ah. Nah, tapi, dia mah ndak basobok ciek tu. Iya, iya, iya. Cuman, azas manfaat. Iya, iya, iya. Alangkah baiknyo selagi kito masih bisa bicara ko turun gala. Iya, iya. Sabab kalau kito maningga, bacirabuik nan tingga bacakak. Iya, iya, iya. Alam takambang jadi guru waktu itu, asa maningga barunyo, iya, mangko katagakan pangulu, Didarek lah kacok cakak. Iya, iya. Alun patuik dia, aden dulu dia. Oi, didarek banyak. Kampuang sandiri tu. Iya. Ambo batahun-tahun tu. Iya. Ambo, jadi, ambo kelompok iko, kelompok iko, pacah jadinya. Nah, itu dasarnya. Kalau jo pemikiran sampai kini masih dimanfaatkan urang. Oh, ayah kini ya. Ya. Oh, gubernur ingin minta, kok adonyo panik, minta masukan. Iya. Abah, Mak, ambo ka kampuang atau Amak kamari? Rancak Amak ka Padang, ka rumah. Kalau Ustaz kamari, cangang-cangang ni urang banyak. Iya. Dia dakwah Syekh Burhanuddin ko, ya. Iya. Seni dan budaya. Oh, seni dan budaya, ya. Seni lombek, ya. Iya. Tari lombek tu, antah, antah, oh Allah. Ka bamulai tu, salamnyo, "Assalamualaikum Ibu Bumi, Assalamualaikum Bapak Langit." Iya, iya. Basalam-salaman tu, saling menyelamatkan. Iya, iya. Nah, tu, ya, seni. Indang, indang pakai oralah. Oh, iya. Pembukaannya tu, "Assalamualaikum," segala macam. Dan termasuk urang Panggaleh dulu. Urang Panggaleh, termasuk urang Panggaleh Ubek. Iya, iya. Salah seorang pedagang obat yang berdakwah, iya, itu, iya, namo Datuk Dalu. Oh, almarhum. Ya. Dikenal tu di Sumatera Barat, Sumbar, Riau. Iya, iya, iya. Nyo manggaleh ubek, tapi nyo badakwah adaik jo sarak. Iya, iya. Iya, iya. Dan dikupasnyo tu, sarak mangato, adaik mamakai, sarak mandaki, adaik manurun. Iya, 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 iya. Tu nan dikupas ya, tu nyo manggaleh. Manggaleh. Iya, iya, iya. Nah, sampai nyo sampaikan tu kesimpulan dinyo tu, dakwah, ambo ko hanyo mambantu guru-guru nan tadahulu. Iya, iya, iya. Nah, salah satunyo guru ambo dari Ulakan. Iya, iya. Nan banamo Syekh Burhanuddin. Iya, iya, iya. Inyo manyampaian, nan ka manyegakan panyakik, iya, adolah Tuhan Allah. Iya, iya. Tuhan Allah indak ka manyegakan panyakik urang kalau indak pakai sarek. Iya, iya, iya. Iya, iya. Mati basabauk, sakik bakarano. Iya. Cegak pun bakarano lo. Iya, iya. Ah, dek karano ingin cegak awak nan sakik, ako sareknyo. Sarek, eh, makalah ubek ambo. Ah, dabuih juo kan di kampuang awak juo. Ya, dabuih tamasuak. Tamasuak. Tari piriang ko, ya? Tari piriang kalau nan dulu tamasuak. Tari piriang, randai. Iya. Tamasuak seni budaya yang dikembangkan juo oleh Syekh Burhanuddin saisuak dulu. Iya. Alang-alang. Iya, iya. Itu olahraga yang berhubungan jo dakwah. Iya, iya, iya. Sebab Syekh Burhanuddin tu mengatakan, seorang anak Minang harus pandai basilek, rajin sembahyang. Iya, iya, iya. Ya. Pandai mangaji, bisa badendang. Iya, iya. Nah, tu kalau putra Minang tu ampek tu, tu. Putra Minang pertamonyo pandai mangaji, harus rajin sembahyang. Rajin sembahyang. Pandai basilek, pandai badendang. Ha, iya, Mak. Terus ado ampek tu, ya. Tapi di kampuang awak je. Di ma tu, Mak? Siko mah, ya, Mak. Itu Pulau Tobo kan. Adaik tu di Minangkabau kan ado ampek tingkatan. Iya, iya. Nan partamo adaik nan sabana adaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaikkan, adaik nan taradaik. Iya, iya. Ampek, ya. Ya. Adaik nan sabana adaik tu, itu nan indak lapuk di ujan, nan indak lakang dek paneh. Iya, iya. Ya, adaik sabana adaik. Adaik nan sabana adaik, suatu zat dan sifat suatu benda yang telah ditetapkan Allah, iya, iya, tidak akan berubah kalau Allah tidak merubahnya. Iya, iya. Sifat api, iya, iya, menghangusi, iya, iya, kecuali saat Nabi Ibrahim dibakar. Oh, gitu, ya, ya. Sampai kini kan api ko tetap mangui. Iya, iya. Yang kedua, sifat air. Iya, iya. Cair dan membasahi. Iya. Kecuali saat Nabi Musa menyeberangi Laut Merah. Iya, iya. Air itu dibuat membeku dek Tuhan. Baru bisa nyo bajuara. Banyak contoh lain. Banyak contoh lain, ya. Lantas yang kaduo, Adaik nan kaduo, adaik istiadaik. Adaik istiadaik sumbernyo surat Al-Maidah ayat 118. Iya, iya. Yang bunyinyo, segala sesuatu yang dipakai dan dibiasakan oleh para pendahulumu, Iya, iya. selagi tidak bertentangan dengan keyakinanmu, pakai, pupuk, dan pelihara. Iya, iya. Contohnyo, pendahulu awak babaju, tu awak baju lo kini. Tentu, ya. Pendahulu awak ka laki amaknyo baayah. Iya, iya. Tu awak baayah lo, bapapa, Iya, iya. baabak. Iya, iya. Bawa angai dek anyo. Awak samo laki-laki, Bang. Tapi kalau acok awak bawa ang ka ayah awak, Iya, iya. ka laki induak awak, Iya. diantaan urang ka Indaruang belok kida. Ka jurang. Urang gilo nyo nan mampawa ayah tu. Iya. Ah, itu adaik nan duo tadi disabuik adaik nan babuhua mati. Nah, baru masuak adaik nan katigo, adaik nan diadaikkan. Iya, iya. Satiok nan tu dibuek. Adat nan diadatkan. Ha, sia nan mambueknyo? Umara jo ulama dalam suatu nagari. Oh, iya. Umara jo ulama dalam suatu nagari. Bisa indak dipakai, tantu dibuka lo buek tu. Iya, iya. Dibuka lo dek ulama. Itu namonyo ijma. Ijma, ya. Ha, ijma, kesepakatan umara dan ulama. Iya, iya. Ha, ada suatu hadis, apabila dua golongan bertentangan, maka akan rusaklah manusia sekalian. Golongan itu umara dan ulama. Kini umara jo ulama di mana saja bertentangan. Itu mangko rusak urang banyak. Iya, iya. Ah, sejarah anu awak tu jo, aia nan kamudiak tu jo, baa sejarah tu jo? Oh, itu Syekh Madinah. Madinah tu yo. Nah, jadi, nan paliang cilako, apolagi bantuak untuk kami Padang Pariaman. Iya. Adaik nan kaampek. Adaik nan teradaik. Iya, iya. Setiap ter tu pasti indak sangajo. Iya, adat yang teradat. Nah, terbunuh, tertabrak, tersenggol, pasti indak sangajo. Tapi nyo tu. Iya, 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 iya. Contohnyo, uang ilang di Pariaman tu. Iya. Kami indak pernah sapakek, indak ado kami rapek mambuek uang ilang. Iya, iya, iya. Tapi nyo ado. Kami indak ado maantaan kampia, siriah, Iya, iya. maminang seseorang mambawa kue saoto. Ndak ado tu. Iya, iya. Tapi ado. Ado. Atau nyo beko tu, itu adaik jelangkung namonyo. Datang nggak dijemput, pergi juga nggak diantar. Ah, suatu saatnyo bosannyo habis urang. Ah, itu adaik nan teradaik. Itu adat yang teradat, ya. Tapi asal usulnyo urang Pariaman ko, ya, memang dasar dari Darek, ya. Bah? Dasar urang Pariaman ko, ya, memang awalnyo dari Darek kamari, ya. Kalau urang Pariaman indak badarek, iya, itu berarti urang Nieh. Tahu namo huni. Iko ko namo dulu Rantau Bancah. Oh, Rantau Bancah. Iya, iya. Kan sampai kini banyak aia rawa-rawa. Iya, iya, iya. Rajonyo dulu Rajo Lamberek. Lamberek? Lamberek. Lamberek, ya. Rajo Lamberek. Rakyatnyo ketek-ketek, sirah-sirah, merah-merah, hidup di dalam rawa-rawa. Iya, iya. Oh, itu rakyatnya. Ya. Jadi, kalau urang Piaman ndak badarek, urang Nieh tu. Iya. Jadi, iya, darek tu tigo. Ah, di mana tu, ya? Darek Luak Tanah Data, Luak Agam jo Luak Limo Puluah. Luak Limo Puluah. Iya. Oh, inyo dari Pasaman, ya, berarti ndak urang Darek. Urang Mandailing. Oh, gitu. Iya, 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 iya. Ah, tunggu ya. Takana Mandailing tu. Ado sabagian mangatokan Mandailing ko mande yang ilang. Itu, iya, iyo deh ya. Mande ilang tu dari dasarnyo dari Darek ko juo ya? Nyo batua. Mande yang hilang tu dalam rangka mencari kehidupan baru. Oh, gitu. Hilang, ndak babaliak ka Bagak Garuyuang. Iya, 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 iya. Akhirnyo nyo kambang di hutan belantara di daerah Cubadak tu, Muaro Sipongi. Oh, iyo, iyo, iyo. Kambangnyo sinan. Iyo. Disabuiklah anak mande yang hilang. Iyo, iyo, iyo. Anak mande nan hilang. Iyo. Banamo Mandailiang, ya? Mandailiang. Jajaknyo kan ado. Iyo, iyo. Pamakanannyo samo jo awak. Oh, gitu, ya. Itu tando partamo. Oh, itu tandonyo, ya. Nah, tando partamo. Nan kaduo, muroahnyo, bapakaiannyo samo jo awak. Ah, bantuak Malaysia tu, ya? Kan samo jo awak tu. Ya, samo. Berarti dak berdasarkan dari Pagaruyuang tu, ya? Ndak. Ndak. Nyo Malayu tuo tu, dulunyo pado awak. Malaysia? Iyo. Oh. Awak Malayu mudo. Dulu inyo pado awak, ya? Iyo, itu mangko disabuiknyo, oh, tanah Malayu. Malaya tu kan arti Malayu. Iyo, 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 iyo. Malaya. Nah, disabuik Malaka. Malaka tu tanah yang kekal, tanah abadi. Iyo. Semenanjung Malaka, cak urang. Iyo, iyo, iyo. Semenanjung abadi. Iyo, iyo. Syekh Burhanuddin tentu mempunyai autobiografi. Iyo, iyo, iyo. Ya. Setiap orang mempunyai autobiografi, riwayat hidup, tentu mempunyai asal usul. Iyo, iyo, iyo. Setiap orang berasal usul, tentu diselusuri dari mana. Iyo, iyo. Mau ke mana? Dan mau apa, eh? Ya. Jadi di siko, tahun 2011 tulisan amak tu banyak dibawa urang ka lua nagari, terutama urang awak nan di negeri Selangor, Negeri Sembilan, Johor Bahru. Saat mintuo pai ka Malaysia, bacirabuik urang di sinan tu untuk mamotokopi. Iyo, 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 iyo. Tapi, ko sabanta lai banyak lo urang tibo. Ambo cetak, Mak, tapi nak gambar ambo di muko. Iyo, iyo, iyo. Sabab urang ka pilpres, pilkada, ka pileg. Iyo, iyo, iyo. Amak namo. Oh, amak namo, ya. Kalau untuk kepentingan ilmiah, untuk kepentingan pendidikan, silahkan. Iya, tapi untuk kepentingan politik, untuk kepentingan komersil, tidak bisa. Iya, iya, iya. Nah, sabab jadi, bonggok-onggok, ya, ya. Iya. Sebab permasalahannya, karya tulis itu yang bagus diluncurkan setelah kita ndak ada. Iya, iya, iya. Selagi kita ada, biasanya karya tulis itu tidak booming dan tidak abadi. Iya, iya. Hamka seluruh karya tulisnya setelah dia tiada digali dan dikaji orang. Setelah dia tiada, ya. Jadi, tulisan amak ado limo judul tu. Yang pertamo, tentang adat Minangkabau, Babijo Mangkonyo Ado, Batampang Mangkonyo Kambang. Iya. 209 halaman. Wih, banyak, Mak. Lantas tentang Perjanjian Bukit Marapalam. Iya, iya, iya. Sudah tu, Matan Adaik Nan Salapan. Iya, iya. Sudah tu, Bunga Rampai Adat dan Budaya Minang. Bunga Rampai dan Adat Budaya Minang. Ya, sudah tu yang Syekh Burhanuddin Putra Sang Rembulan Katulistiwa. Iya, iya, iya. Tu 2011, 2013, amak bekerja sama dengan adik-adik ISI, mahasiswa sastra Unand, Iya, iya, iya. seniman-seniman Taman Budaya. Iya, iya, iya. Pai survei ka sinan, ka Niak, ka Nin. Membuktikan lah lokasinya. Jadi di siko, apo yang keinginan di ponakan tu, nanti sudah rayo, adik-adik binaan amak, adonyo ka bersatu dalam satu wadah. Iya, iya. Namonyo Gempama. Gempama, ya. Anggaran dasar anggaran rumah tanggonyo lah amak siapkan. Arti Gempama tu generasi muda peduli adat alam Minangkabau. Iya, iya, iya. Yang motonyo menggali, mengkaji, dan melestarikan. Ah, itu mantap. Salah satu, apo nan Datuak karajokan tu dalam rangka melestarikan. Iya, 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 iya. Nah, nanti kalau bilo saatnyo Mak agiah tahu ka panitia, tolong undang sini. Iya, iya, iya. Bergabung di sana. Sebab zaman kini, Iya, iya. sehebat apapun kita, kalau kita tidak punya wadah, tidak didengar. Si bajai ko, kalau inyo indak punyo wadah pekat ko, indak ado rago. Iya, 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 iya. Tapi dengan inyo salah seorang tokoh pekat di Padang Pariaman, barago. Ya, harus punyo wadah, ya. Iya. Nah, bantu itu. Iya, iya. Jadi, di siko mau dibikin film segala macam. Iya, iya. Barang ko lah ado di harddisk. Ado seorang alumni ISI, Iya, iya. urang kepercayaan Amak, inyolah yang mendokumentasikan, simpan. Iya, iya, iya. Di komputernya. Iya, iya. Pokoknyo ndak bisa dilencengkan gitu ya. Jadi, di siko banyak urang maminta untuk, ado lo urang asing, Profesor Doktor Patrick Van Wyk, Iya, iya. dari Belgia, guru besar antropologi di Brussels University. Iya, iya. Nyo minta tu kalimo-limo karya Amak. Biar saya tolong cetakkan. Iya, iya, iya. Ya. Kenapa harus ada yang nolong? Anda kira, Anda anggap kami ini nggak mampu mencetak? Kecek akhirnya ya. Ya. Bukan gitu. Agar lebih cepat. Saya nggak perlu cepat. Iya, iya. Yang saya harapkan tuh akurat, bukan cepatnya. Akurat ya. Nah, akurat. Iya, iya. Menurutnyo, dulu peneliti dari nyo warga negara Amerika keturunan Japang. Nyo minta lah. Ah, nggak usah Anda minta. Mari kita bikin judul lain, kita survei bersama-sama, kita garap bersama-sama. Iya, iya, iya. Nah, mangkonyo, salamonyo di siko, kurang lebih 6 bulan, lahirlah sebuah buku yang bernama Minangkabau Trip. Oh, Minangkabau Trip. Spesifik Minangkabau Trip di Indoworld. Jadi, khususiah suku Minangkabau di dunia. Di dunia salah satu suku yang mempunyai spesifik itu adalah suku Minang. Iya, iya. Lahirlah itu, Alhamdulillah. Baduo kami mambuek. Jadi acaranya sudah rayo ko, Yah, ya? Ya, Gempama tu sudah rayo. Anggaran dasar anggaran rumah tanggo lah tu. Aduh, ya. Tu mahasiswa dari ma tu, ya? Oh, itu gabungan semua. Oh, gabungan. Siapa saja, profesi apa saja, yang penting mempunyai jiwa kepedulian dengan adat dan budaya Minang. Iya, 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 iya. Itu. Iya. Baawa, baakia. Iya, iya. Dek karano iko lah mangecek sangenek, tantu baa lo di awalnyo, bantu itu lo di akhianyo. Ah, iya, iya. Ah, di akhianyo, cukuik ayam ari ka siang. Iya, iya. Sayuik-sayuik ganto padati. Iya. Jaweklah salam dagang ka pulang, di suatu maso basuo kambali. Alhamdulillah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.